Maya Bahan suku kita baca. Nung zakha tamni bagai bag lekha. Belakina hambai. Sing toilam TWF ningui sing tini oro Jerman mani sini beri rokni ngi sing dignai bag lekha sini buku okra songrokno. Tamni hingangke borok jotono buba grama hamjangnai mang omorok. Hingangke jengman suku borok meeting roko tangi maya. Hingke ja yakmu yakrak baca sing meeting roko tangki malayo. Ni borok baca malaya. Hingke sing paikya painai dignai rok bisa bisa sini hamjangman maria farka abun bisingti borok ni dukho do sata mo problem soloi tong aborok mo sing khnaka. Hingke sing borok painai kaisa cooperation haita kaisa malai mung pandang khabor bokhatong thoka ka sing bokhatong thoka karon sini burichik rok borok mane tamne bon kama problem tong baksa bata maya baksa kebang ma onek problem tong aborok borok tini bokha khulugo singa saka nge sing abuno tuinai sini leader rok bai salainai sini bi sini chairman rok bai sing salainai nge abo haino tuni sing tino rok phailemani nge tamni nge omrok borok belai kheno tamnai karma sina sada sida borok ja bot phayo thangor lajau ephano borok ni dukho dosana khanai ke borok khub kom ngesing boba grani ngi sopon try khayo borok ni dukho dosana khanani borok ni problem rongno tlangai thangai je nangma jaga sanani aborok mota kai ching ini bori bodol ngai sin pisisa hamjangmong borokno yakor phaika singri ngai roporo isa bag lai khata sab rok phaiman jak phaijan phaiman jak kai tongo sin madam mosumi tongo ngai sini madam tongo yang ko madam tongo yang joton tongbayo yang sini madam tongo ko ngai borok to active leader ngai ching makino phaine tini oro sok painai bag lai khata ngai belaki bokha tong thoka जों बरो कॉपरेशन बो खाइमांखा गाहाम हामया कक सालाखिया इनके ग्रास लेवल जों नायनाति बासिनि बरकनि कम्युनिकेशन नांगौ आ कम्युनिकेशन जों बरो बायदि खामनाय पुरांखा फुलफिलिंखा के बेलेखिनि जों बखा दं थकाता हामबाय